Assalamu alaikum. 3 tarík Jun 2026, aijja dinor JBR 21 TVr hóbor. Aijjar hóbor óilde Amerika Iran abáro faldafaldi hámla cúru óiye. Goto hailla Amerikaye Iranor ekkán telor théngkar zaásor mazé hámla goijjé. Hámla gorónor baade Irane cáte cáte juab diyé. Juab diyé dé ek decót no, Irakot, Umanot, Kuwaitot. Tinnán decór mazé zeçé zeçé Amerikar gáñthi ókkol asé, bes ókkol asé, héçe hámla goijjé. Tóile hámla gorónor baade Amerikaye abáro Iranor militeri komand sentaror mazé hámla goijjé. Hámla gorónor baade Irano abár juab diyé. Juab diyé dé emon emon hámla goijjé, belistik mizail ókkol, tarfor ziín niki Shahed dron ókkol asé, iín loiyóre hámla goijjé. Tóile Kuwaitor mazé militeri, zeçé niki Amerikar gáñthi ókkol asé, bes ókkol, héçe hámla goijjé. Tarfore ziyán niki Uman asé, Umanor gáñthir mazé yó hámla goijjé. Tarfore Irakor mazé yó hámla goijjé. Tóile Umanor mazé etodin foijjonto, goto 39 din foijjonto zuddó óilde íbar mazé Umanor mazé honó hámla no goré Irane. Ebar Irane Umanor mazé hámla goijjé dé, kiyólla hoilé Amerikaye saádde Iran loiyóre, zibá niki Uman loiyóre, tará zibá niki ki asé, cukti asé, tará zibá niki bála asé somporko, híanoré báñgi dibolla buliyóre. Tóile Amerikaye saádde Israil loiyóre, mani Uman loiyóre somporko bála tákibolla buliyóre ham solai zar. Híanolla buliyóre Umanor mazé Irane hámla goijjé dé. Tóile Kuwaitor mazé hámla goijjé dé, Kuwaitor bes ókkol bebohár goríyóre Iranor mazé hámla gorér, hétolla buliyóre Kuwaitor mazé hámla goijjé, Irakor mazé yó hámla goijjé. Tóile ehón zuddó ibá kibáfe bondó goríbo, ehón kibáfe, toi zuddó ibá bondó goríbolla buliyóre bicí cesta solai zaileyó, Amerikaye ibá cukti no dé óile, Amerikat, híndilla Yurofot, bibinno decór mazé telor cóngkot ókkol ói zargói, telor dam bicí bari zargói, ar de asé telor damoré homaibolla buliyóre Amerikaye, Donald Trumpe mani hoóde cukti ibá óibar hañsá-hañsí aiccé, cukti ibá ói zaiboi, héen hoilé ekká gorí lame, abar mara óile mottor, abar hámla óile mottor, abar dam bari zagói. Yíanolla buliyóre Amerikaye jinis yíanoré dóri táikke, mani cukti yó noór, mani ekdom cukti yó bani zargói. Híndilla obosta mazé ehón asé. Tóile ehón tará de asé mazé mazé hámla ókkol goré, mazé mazé de asé Irane juab der. Híndilla obosta mazé asé. Tóile agamite zuddó ibá aró bari óibo de híndilla ekkán acóngka asé, zodi mani Amerika Iran ki no dé óile, cukti ibá no dé óile. Tóile facáfaci aijja arekkán hóbor hoói, ziyán niki Gaza asé, Gazar kessú hóbor hoói. Gazar mazé yar age zibá zuddó óil, híbar mazé uggúa cukti óil dé, Hamas loiyóre, Israil loiyóre honó hámla no óibo ar, héen hoiyóre uggúa tará cukti óil. Toi tará uggúa héçe yellow line tani dil. Mani uggúa hólod rongor uggúa rong tani dil, dair, híba kros goríyóre, mani Israil ekkulo no aiyón, ar uitará yó ekkulo no zon. Héen hoiyóre uggúa hólod kalaror uggúa rong tani, mani dair tani dil. Tóile cukti ónor baade yó Amerika, Israile héçe bout bar de asé híndilla cuktiré báñgiyóre tará bout bar hámla goijjé de asé, héçe 900 foijjonto manúicor mittu óiye. 900, cukti ónor baade. Héçe gura fuain ó asé, maiyafuain ó asé, híndilla boro manúic ó asé. 900 foijjonto manúic hámla goijjé. Toi zibá niki yellow line accíl, hólod line zibá dair accíl, dair híbar bútore tará 55% zaga dohól accíl Israilor átot. Tóile tará ehón aite aite 60% foijjonto aiccé. Tóile hítarar bóle target 70% foijjonto dohól goríbar. Tóile héçe ziín naki yellow line tani diyé, hólod line zibá asé, dair híbar hañsá-hañsí zodi hañsé, zodi Filistin ókkol zadde óile, tará direct guli goré. Héçe manúic honó mote focibar nái. Tóile tará ehón 60% gorí felaiyé, agamite 70% goríbo buliyóre tará hoó. Tóile 70% goillé ar ho percent tákibo, híin ó tará aste dile dohól gorí felaibó. Ar tará héçe, héddu héntu dohól goríyóre, tará fet no bóriyóre, tarfore abbar Lebanonot zaiyé zaiyére tará dohólattó cúru goríbo. Tóile tará kessú Lebanonot yó dohól goijjé. Ehón tará zettó héddur mazé gorí címa bondó tái no zagói, tarfore de asé Beirutor mazé hámla goríbolla buliyóre tará abbaró cesta solai giyé. Tóile de asé tará elan dittón goijjé, Beirutor mazé hámla goríbo bóliyore Lebanonor, tarfore Irane hoódde, ítara tuáñra zibá niki larái goríbolla bóli hoór Iran giya mazé, Beirutor mazé, hoódde, Iran giya mazé Lebanonot hámla gorón mani, hoódde cukti báñgi zagói, íba cuktir mazé ar nái, añára cuktir mazé gelam bóli full stop di bondó goijjí, añára de asé zuddó solai zaiyum. Héen hoiyóre ar íba apazoto bondó asé. Bondó goijjé Israile mara. Kintu maille yó Beirutor mazé no marer, kintu mani oinno oinno zagar mazé Israile marer de asé. Tóile Amerikar Donald Trump íba zuddó keéngorí baáre zaiboi, íte ehón bicí tensionot fori giyói. Ehón Lebanonor giya mazé Israilore Amerikaye mani Donald Trumpe bout kessú hotá hoil, héçe de asé bout boka soka goijjé, tarfore te hoitó saádde éçe, hoódde tui zodi aññí no tákitam bóli tui hédin ziyólot óibar hotá accíl. Kintu añár zoriya tui aijjó mani komotat asós de. Ar tor zoriya fura decór maincór muntu, maincór nozorot fura decóttu aññí de asé ki ói zargói, mani nozorottú aññí uçí zargói. Ar tui de asé ki nam óile toré honókkan decé fosón no gorér. Eén hoiyóre mani ki nam óile Donald Trump hoiyé, hoónor baade zaiyóre de asé íte afazote zuddó tíya goráiye, Beirutor mazé no marer, oinno de zagar mazé hámla turamura gorér. Toi endilla obosta ódde óile agamite zuddó óito fare, aró acónka bicí dehá zar. Íba zodi zuddó ki no ódde óile, cukti no ódde óile, kintu Amerikaye ba cúdu diyán corot diyé de. Ar zedún corot accíl, beggún kensel gorí félaiye. Hoódde diyán corot manedde óile, hoódde añára biya zuddó bondó gorí diyum. Héen hoiyóre de asé Amerikaye hoódde asé. Ekkán óiye de uranium, ar ekkán óiye de zibá niki Hormuz Pronalir test. E diyán zodi no gorédde óile, mani ki nam óile no lodde óile, ar de asé nuclear no banadde óile, mani yiánor zodi biccác dedde óile, de asé guarantee dedde óile, Amerika biya cukti goríyore zaiboi bóli hoó. Kintu Irane ekdom inkar gorí diyé yiánoré. Kiyólla inkar gorí der héen hoódde óile, ehón Iranor ziyán niki issá accíl, Iranor furafuri mani dabi accíl de zuddó foila no goríbar age e ziníc e din yiánolla bóliyore. Ehón zuddó gorónor baade yó 41 din foijjonto, 50 din, 60 din foijjonto zuddó gorónor baade yó abar zodi hín zodi Iran manedde óile, tóile Iranor faida ki óilo? Héen hoiyóre de asé Iran híyanor mazé atól asé. Arekkán hóbor óiye de, zibá niki Daktor Yunus sorkaror thaimor mazé foreign minister accíl Daktor Kholilur Rahman, híba UN Assemblyr mazé zibá niki Antonio Guterres asé, híbar zagar mazé Daktor Kholilur Rahmane 99 bút loiyóre zitte híba zaga faiyé. Agami September mazé híba daitto gocí loibo. Onorá eilla noya noya hóbor ókkol faibolla bóliyore channel subscribe gorí face tákiyon ar share gorí oinnoke dekár cúzuk gorí diyon. Assalamu alaikum.